Um, enw i yw Kieran Stevens, fi'n gweithio i Lloyd and Gravel fel trainee quantity surveyor. Just yr amrywiaeth yn y swydd, mae pob diwrnod yn gwahanol. Um, mae prentisiaeth i gael ar site, gweithio yn yr office, am pobl sydd ddim mor dda yn gweithio gyda dwylo, fel twod, er enghraifft fi, a mae un arall sydd jyst i qualifio yn y swyddfa ni. Yeah, so mae digon cyfleoedd i pobl ifanc a mae cyfle i gweithio lan yn y cwmni hefyd. Yn, o safbwynt fi, um, o'n i'n gallu aros gytre a aros gyda fy ffrindiau lleol, ond hefyd gyda fi, es i university am blwyddyn Abertawe i wneud y gyfraith, ond o'n i ddim, o'n i'n sylweddoli, no, nes i sylweddoli bod it's not for me. A wedyn, des i nôl, edrych ar opsiynau fi, nes i gwaith, um, des i work experience da Lloyd and Gravel, blwyddyn arall ar ôl dy fi a dwi yn mwynhau e ers ni, really. Fel, twod, nes i dewis quantity surveying fel, syl, fel gyrfa oherwydd, twod, sa'n mor dda da dwylo fi yn gymaru e fel twod, pobl sy'n moyn gwneud prentisiaeth SAR neu brici, beth fel la. So, nes i jyst yn chwilio mewn i'r pwnc. Twod, fel y teimlad o fel teulu agos yn Lloyd and Gravel. Um, twod, fi gallu ofyn nhw unrhyw cwestiwn neu unrhyw gymorth sy'n angen. Maen nhw'n ma nhw na i fod yn onest, maen nhw'n really good. Oes, mae, mae digon o potential. Um, fel, twod, enghraifft, twod, mae Jack di qualify yn ar fel quantity surveyor, a dde'n trainee blwyddyn diwetha. So, byddai ar yr un sefyllfa, twod, gobeithio blwyddyn nesa, a wedyn dros y 5 mlynedd diwetha gweithio mynd lan i fel commercial manager a beth fel la. Ie, yeah, just fel wedes i o blaen, fi'n cyffroes yn beth i'r amrywiaeth sy'n y swydd. Yn wedig, tod, mae pethau yn newid yn, y, yn yr industry, so mae lot o pethau fel technoleg newydd i wneud, a, i wneud pethau fwy gwyrdd sydd yn, tod, mae'n interesting iawn, tod. Just ymchwilio, really, a siarad i pobl, enwedig os ti'n moyn mewn, neu mewn i quantity surveying, o'n i'n gweld siarad pobl yn really helpu a neud, just neud um, work experience. Mae'n, fod, ti'n gallu gweld wedyn ni os mae'n mae werth e neu bido. Um, Wel, wedi si o blaen, o tad fi wedi, twod, wedi recommendo fe, o'n eitha good at maths, a mae lot o maths i'n neud e, quantity surveying, a wedodd e, twod, bydd e'n perffaith i ti, so wedyn nes i wneud work experience, a ie, yeah, nes i mwynhau, mwynhau, ie. Qualifio fel quantity surveyor a twod, falle am 5-10 years time, commercial manager. Um, chwilio mewn y fe, mae hwnna'n like, really bwysig, fi'n meddwl, cos mae pobl yn cael yn camdeall ambell waith beth mae'r construction industry amdano, a so nhw'n really gwybod beth yw quantity surveyor, beth yw project manager, twod, mae sawl pethau gwahanol ti'n gallu gwneud o'n i bai o gweithio ar site. Y myth mwyaf yw mae rhaid ti gweithio ar y dwylo chi i bod mewn uh, sector adeiladu. Fi'n credu twod, mae llawer o opportunities i bobl ifanc fel twod, gallu bod yn engineer, uh, rheolwr site, quantity surveyor, um, gweithio gyda electrics and mechanics, twod, designo pethau fel la, dim just gweithio ar site yw adeiladu. Ydy, definitely. Enwedig ardal hyn, mae llawer o subcontractors ni'n siarad Cymraeg a ti'n neud y perthynas wedyn ni. Um, maen nhw'n tueddu dod nôl i gweithio ydych chi. Maen nhw'n gwybod bod chi'n siarad Cymraeg. Work experience yw'r un cyntaf byddai'n dweud. Um, Cos mae lot o pobl yn mynd mewn i bethau heb really deall beth mae'r swydd amdano. Um, ymchwilio mewn i pa yrfa ti moyn a os gallu ti siarad rhywun sydd yn y swydd. BSc yn Quantity Surveying a Commercial Management.